Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponita. Pragati pad Yatra sai Duarbagori Constituency angkang penta Kachepaklang. Lakha ingko retrok Duarbagori MSC Constituency ke parlo dolamara angkang pencenglok Duarbagori angkang along sitame Ningkan krehini kechok BJP political party Aparty Central Government Kachepaklang MP Narendra Modi ji Lapen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma ji Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ji Lapen local MSC Aparty Karbi Anglong Autonomous Council Education in Charge Richard Tokbiji Atumpen Duarbagori MSC Constituency angkang Chotkalisi Karbi Anglong East West angkang Kachingthur asai Keklempon Lapen ahokpet radatum aning Kachepaklang asorkar Ningkan krehini an choklimpen radaphan ahokpet Kachingthur asai Keklempon angthek Kachepaklang Lapen Kapachethang angthek Duarbagori MSC Constituency along penta dolamara along ongdung Kachingthur asai Kapachethang pidupon. Sonsi KGVB Girls Resident Higher Secondary School Dolamara Auditorium Hall Lapen Ongdung Kachingthur angthek Pachethang pedupon. Kapachethang asai Judetpen Ningkan Samapor Mondir Lapen Churchalong Sitami Ningkan krehini kechokpen non kewang chilang aphanta ahir jume pahangpon. Bangso ajay megahut local MSC Aparty Karbi Anglong Autonomous Council Education in Charge Richard Tokbi akehai kapin khada tengpen Duarbagori BJP Mondal President Secretary Aparty Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Pensi Japon. Bangso ajay megahut Kacharabdun VDC members John Kathar BJP Mondal VP Turun Terang PS President Secretary Lapen Ongdung Hawar Arwada Tumpentami RD Pidunsi Jaimek Misenpen Pachunpo. Duarbagori pen Edverson ko report Karbi Anglong News Channel. Media bitung handame kardom piklo kardom. Sini bitung dak Bharatiya Janata Party dak itum Bharat India long Ningkan krehini chok. Bangso apod Yatra pansipini dengpon lo. Na so development anat anpaprang lumapu atok anu lapang so a witness ang take pansipini Ningkan krehini BJP Modi government kitchok alang lila dak Bharat ng kanglong Japon tumi si dak Assam long tami Dr. Himanta Biswa Sarma ke Japon lapen Aparty Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Aparty dak nitum local EM sa Richard Tokbi alang itu makit Japon pen kodak adowe nitum mission asaya mo ang tek ponlong si pilya por Ningkan krehini kechok itum dakla district ben damin ang khat ponlo pen Aparty state pen dala sonsi nitum nom pini dak nitum chalo pogali ang ding kadowe long tamila so sayang ding geding ponlo la sila son nitum ningarong piglo je infrastructure mokha mission nitum Bharatiya Janata Party government ang elepen nitum dak KGVB school ong tami nitum da hadak lang damlo misen pen nitum theklong lo smart ong Charlie anak non kidukelak o sumaratum misen ak Charlie long yadim adimaklong longpon ningarong piklo nitum dak Duarbagori dak nitum 26 nong Duarbagori Karbi Anglong Autonomous Council ang dalong tami nitum misen pen nitum son Kachingthur mo theklong pot nitum mudi government apan nitum dak Duarbagori mondo hoy pen ningarong pik pen akirupi par piklo lapen komunisyon kidam kerang atawar tami nitum theklong lo misen tawar nitum theklong lo asamala pen nitum thekponlong lo lapen parta school nat ke prai higher secondary ta pinangan nitum dak lo diring long ta ekalaiwa non 90% antang pontang lo nitum da Dr. Tuliram Ronghang Dr. Himanta Biswa Sarma EM sa Richard Tokbi dingson EM alang nitum kabori pen lapen parta Subhash Chandra Bose School labuson si nitum lapen Aparty nitum la bridge mukhata dolong ta mission nitum imponbom thekponlong lo lapen Aparty dak non nitum karya prongadin bangkel ke nitum dak proper dolomara long lo mini stadium arai lo dak nitum dak la auditorium hall dak prai bang pharu photrok arat kai kita nitum dak arlu me meeting du ipon milo
misen pen la so war sai ke pila ke Dr. Keklempon hang la pen Dr. Himanto Biswa Sharma la pen Modi government apan itum akhiru partik lo la pen dak Duarbagori ang kang tamen itum long inkorapon a PS do a PS long tin tame lo son si abut tin tame isi kasing forward sai pipon lo la dak karbang long pen mas konsil pen tame iem sarika top pen tame Dr. Keklempon hang pen tame kadowe kidu ke lak ton plak plisi atau kamu tame non saya amu deng pondom lo posini tum lo poson ningkan kini ki chokolong pini lo posona asayang dengi deng long itum ningarong partik lo Duarbagori mondol hoy pen tame Senate General Secretary lo pen porta dan itum BDC a member John Kathar la pen Vice President turun terang la pen dak itum long dak hipong rapel la dak kado mondol office bearer do antame itum ningarong pen akiru pisi la kado bila bangsu segedeng ng porta akiru pilo karno. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu